Hæ, ég heiti Sara Pálsdóttir og ég heiti á Lennendin. Ég glímdi við kvíða og ofsakvíða ásamt mörgum öðrum króniskum neikvæðum einkennum í mjög mörg ár og í dag hef ég fengið algjört frelsi frá þessum einkennum og hef helgað starfi mínu því að hjálpa öðrum að fá frelsi. Í hverju viku ég að sjá fólk fá frelsi frá kvíða og það bara alveg stórkostlegt. Og það svo magnað þegar maður byrjar að vinna á rótum kvíðans og maður byrjar að setja sér það markmið að fá algjört frelsi og svo byrjar maður að finna árangurinn þegar maður að fara gegnum námskeið frelsi frá kvíða og hlusta á þessa dáleyslu daglega til að eyða rótum kvíðans og síðan fá þessa þjálfun og fræðslu til að læra að stýra hugsunum sínum og þannig stýra líðan sinni að maður byrjar yfirleitt að finna, fólk byrjar yfirleitt að finna létti og betri líðan bara strax í fyrstu vikunni, þetta svo áhrifaríkt. Og það var kona hjá mér í dálisli morgun sem að var að vinna námskeið frelsi frá kvíða og hún var að glíma við átröskun líka og alls konar önnu neikvæð einkenni og hún var að segja að strax hún byrjaði að hlusta dálislunar þá hættu átköstin og átköstin eru búin að vera hætt núna í mánuð og þau voru í gangi daglega á stundum oft á dag áður hún byrjaði prógraminu þannig að hún var að fá rosa flottan og mikil árangur. Og eitt af því sem að kvíðin tekur frá okkur er ekki bara friðurinn og getan til þess að njóta líðandi stundar heldur og lífsgæðin heldur kvíðan okkur í viðvarandi streitu ástandi af því að þegar við erum í þessu kvíða ástandi að þá förum við í fight and flight mode sem að býr til streitu í líkamanum og í kerfun okkar og streita slekkur á ónæmiskerfinu og streita svo öflug í að slökkva á ónæmiskerfinu að þegar að verið að fara að setja nýtt líffæri í sjúkling að þá sprauta læknandi streitu hormónum í sjúklingin til þess að koma í veg fyrir að líkaminn hafni þessu nýja líffæri sem hérna einhverjum aðskotahlut þannig að svo öflu streitan í að slökku ónæmiskerfinu þannig að þegar læknandi sprauta streitu hormónum sem sagt streitu inn í sjúklingin að þá slöknar á ónæmiskerfinu og þá minni líkur á að ónæmiskerfinu muni hafna þessu nýja líffæri þannig að sko þú veist streita náttúrulega bara ofboðslega hættuleg og slæm fyrir heilsuna og að því að kvíðin skapa streitu og heldur okkur í því ástandi að þá þessu algengt að þeir sem eru búin að klíma við kvíða mjög lengi að þeir eru farnir að finna fyrir alls konar öðrum einkennum eins og til dæmis minnisleysi, einbeitingar erfileikum, þreytu, depurð, vera búin á því, jafnvel komin í kulnunar einkenni og það bara mjög algengt og mjög algengur fylgifiskur þess að vera með langvarandi kvíða. Þannig að þú veist, og þegar maður fer að sjá og átta sig á hver eru rætu kvíðans og maður fær leiðsögnina og tækin og tólin til að byrja að vinna á honum, til að losa sig við hann og maður finnur léttin og maður finnur batan og breytinguna til að hratt, að þá byrja maður að hugsa bara guð mig góður, okkur var ég ekki löngu búin að þessu, okkur ég búin að leifa þessum kvíða eyðileggja lífsgæði mín og eyðileggja heilsuna mín og eyðileggja líf mitt í öll þessi ár. Og hérna, af því að það í rauninni tiltölulega einfalt að fá frelsi frá kvíða en maður þarf að vera tilbúin að leggja þessu smá vinnu að staðla, maður þarf að vera tilbúin að taka frá hálftíma á dag til að vinna netnámskeið, frelsi frá kvíða, hlusta daglega á þessu dálislu sem að fylgja prógraminu og síðan bara þræða sig í gegnum myndböndin og fyrirlestrana. Þetta prógram er algjörlega á netinu, þú getur unnið þetta á þínum hraða, á þínum forsetum, það eru allar upplýsingar þetta á frelsifrakvíða.is, þetta eru 20 okkar myndbönd, þetta eru alls 10 dálislu sem fylgja með prógraminu sem hlustar á, mátt hlusta einu svona dag, jafnvel tvisvar á dag, fyrir eftir hversu hratt þú vilt fá hann að bata. Og tækin og tólið sem þú lærir á námskeinu muni fylgja þér út lífið af því að það geta stýrt hugsunum sínum og þannig stýrt orkunum sinni eða líðan sinni eru bara lífsgæði og lífsleikni sem að maður nýti sér út í lífið. Og ég bara þótt að ég sé löngu búin að fá frelsi frá kvíða að þá ég ennþá að nota tækin og tólin námskeinu svo krafthugsanir í ákvaða sjálfsuppbyggingu þegar ég finna hausina mér er farin að fara í einhverja svona vafasamar hugsanir. Af því ég veit að í dag að hver hugsun er orka og það er sköpunarkraftur í hverja einustu hugsun og ég vil bara ekki vera að skapa eitthvað algjörst rugl inn í líf mitt eða vanlíðan eða vanheilsu. Ég vil skapa allsnættir og vellíðan og velgengni og gott og heilbrigt líf og þá ger ég það með að velja mjög vandlega mínar hugsanir. Og þetta er bara þjálfun og því meira sem við þjálfum þetta því betri verður við í þessu og það geta allir lært þetta, það geta allir fengið frelsi frá kvíða. Þú getur byrjað þitt bataferðalag strax í dag, farðu inn á frelsifrakvíða.is og byrjaði þitt bataferðalag strax í dag, farðu inn í nýtt ár og settu þér það markmið að árið 2024 verða árið sem að þú ætlar að fá frelsi frá þessum fjanda og óvinn sem kvíðin er. Takk fyrir mig og gangi vel þig í væntinni.